posachedwapa tikuonetsani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa wireless yakanema ya Times. Mu nkhani yathu yoyamba, anthu ndi magulu ena akupitirira kupereka maganizo osiyana pakuthekera kwa ndondomeko ya chaka yachuma makamaka ya chaka chino kufikira chaka chamawa ngati ingathe kusintha miyoyo ya Malawi. Nduna ya zachuma a Simplex Cholapanda yapereka ndondomekoyi ku nyumba ya malamulo dzulo. Koma ndi mmene Kathy Maulidi akufotokozera, anthu ena akuti ndondomekoyi yomwe ndi ya ndalama zokwana 8 trillion kwacha ikupereka chiyembekezo. Bungwe la akatswiri pa nkhani zachuma la Ekama kudzera mwa mkulu wa bungweli Ayesi Kanyumbu ati ndondomeko ya chumayi ikuoneka yabwino, koma ikhala yabwino kwambiri ngati itakwaniritsidwe. Akanyumbu anaonjezera kunena kuti bungwe lawo ulunikira bwinobwino ndondomeko ya chumayi ndipo atulutsa mndandanda omveka bwino wa zomwe atapeze. Ndi zimene zili mu Malawi 2063 ndi zimene ayika budget timene za pillars ma enablers mu 2063 zimene zija azikwaniritsa ndi zimene zinayikidwira mapulani amene ajawa a 10 year timati MIP1 kuona kuti zimene ziyazo aziyikamo ndiye mwina tizakuitana naso kapena muzatifunsaso kuti mwazionanso bwanji, koma no mwachidule zikuoneka bwino panopa. Koma mkulu wa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi Amanisi Nkhata ati ndondomeko ya chumayi ikupereka chiyembekezo kwa alimi. Ife ngati alimi budget taiona kuti ili ndi chiyembekezo. Monga maona kuti apanga allocate 690 something billion imene upita kukathandizira ntchito za ulimi. Nde ifeyo ngati alimi 1 tili ndi chiyembekezo ndiponso tathokoza kuti budget atiganizira. Aphungu ku nyumba ya malamulo apita kukakumana ku makomiti komwe akaonekere bwinobwino ndondomeko ya chumayi, ndipo achita izi kwa sabata ziwiri asanabwererenso m'nyumbayi momwe akaonekere kotsiriza ndi kuvomereza ndondomeko ya chumayi. Ofesi ya zaulimi boma la Mzimba yati alimi akolola zochuluka chaka chino poyerekeza ndi chaka chatha ngakhale mvula ikugwa mwa njomba. Wachiwiri kwa mkulu wona zaulimi Derali a Owen Kumwenda wanena izi atayendera ntchito zomwe zikugwiridwa pansi pa Community Activation, Natural Resources Management and Improvement of Social Infrastructure. Bungwe la ulalo ndi lomwe likugwira ntchito mbomali. Patience Londa akufotokoza. Akumwenda anati alimi akuyenera kufunsa alangizi a zaulimi za njira zomwe angagwiritse ntchito kuti akolole bwino pa nthawi yomwe mvula ikugwa mwa njomba mbomali. Iwo anati ntchito zomwe bungwe la ulalo layambitsa zipitirira ngakhale pomwe azakhale amaliza, popeza akumagwira ntchito pamodzi ndi anthu pa nkhani za ulimi zakachedwe kabwino komanso kusamalira chilengedwe. Chaka chino tikaona minda mmene zachita mbewu ngakhale mvula inavuta koma mbewu minda muoneka kuti mbewu zili bwino. Moti mvula ipitirire isaduledule ngati mmene imachita nthawi zina tikhoza kukolola zochulukirapo kufananiza ndi zimene nakolola chaka chatha. Pansi pa ntchito ya Canaras, bungwe la ulalo likuthandiza kupereka phala kwa ophunzira msukulu 20 popereka zipangizo za ulimi kuti anthu am'madera azilima okha zakudya zomwe aziphikira anawa podzera njira za makono za ulimi. Kudzera ntchitoyi bungwe la ulalo ladzala mitengo 40,000 mu nkhalango zinayi za m'midzi. Kupatikizirapo apo iwo amanganso malo ochitirako mikumano m'madera a Thunduwike komanso Kazuni. Kumbali yake mkulu wona ntchito za Canaras ku bungwe la ulalo a Moses Nkandawire anati mbewu zimene zikulimidwa m'maderawa zinakhudzidwa ndi kugwa mvula mwa njomba komanso tizilombo, koma iwo anati yapeza ndondomeko zothana ndi vutoli. Chomwe tikupanga ndi school meals program yake imene tinawathandizira ma schools 20 ndi zipangizo za ulimi ngati fertilizer, mbewu komanso upangiri. Tinaphunzitsa makomiti amene akuyendesa program imeneyo akalima anazatha kumaphala pa masukulu 20 amene tikuwatumikira ifeyo. Ntchito ya Canaras izatha chaka chamawa ndipo ikulandira thandizo kuchokera ku BMZ, Federal Ministry for Economic Cooperation and Development,
komanso Chanson Dutch Building. Ukadaulo wa chinyamata kudzera mukafukufuku akuti ndofunikira kwambiri pothana ndi mavuto ena omwe dziko lino likumana nawo. Wapampando wa konsolo ya sukulu ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luana, Zakari Kasomekera ndiye omwe wanena izi. Iwo anena izi pamwambo wopereka mphoto kwa ophunzira omwe achita bwino pa mpikisano wotchedwa Vice Chancellor's Excellence Awards. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Jimmy Chazama. Izi zomwe zachitika lero ku Malawi kuno ndi zoti tikanayenera yamba kale ndikuona ngati kuti tikuyamba mochedwa, koma ife Luana ndife osangalala chifukwa cha chithandizo chomwe chachokera ku CDH Bank, chifukwa kupeza ukadaulo watsopano, kupeza zipangizo zatsopano, kupanga zinthu zosiyana zatsopano ndi anzathu ang'onoang'onowa omwe ali ndi nzeru zambiri, omwe amaganiza kwambiri, amene angathe kupanga zimenezo. Ande tikudziwa kuti inde amene apatsidwa mphoto ndi akuluwana, koma tikudziwa kuti ena achinyamata komwe aliko ataona zimenezi nawonso akhala ngati kuti apatsidwa mangolomera. Bank ya CDH Investment ndiyo inapereka thandizo la ndalama kuti mwambo utheke, ndipo Ajamo Kamoto ndi mkulu wa banki ndipo akufotokoza. So kadaulo mwe tinabweretsa nalo kuti tapereka ndalama kwa students kuti tathandize popanga zinthu zoonesa luso komanso maphunziro, andi ife timakhulupirira ngati CDH kuti nkhani ya luso tikoza kutenga dziko lino kulipitisa kusogolo. Pampikisano opambana analandira ndalama zoyambira zokwana 50,000 kwacha mpaka 1 million kwacha aliyense. Bungwe la Muslim Association of Malawi lafunsa asilamu kuti apempherere dziko lino pamene akuyamba kusala. Nendero la bungweli Sheikh Dina Lachabulika wanena izi pamene mwezi wa Ramadan omwe asilamu amasala ndi kupemphera kwa masiku 30 ukuyamba. Gift Sitima walimpa ripoti lomwe akuwerenga ndi Ben Mapira. Sheikh Jabulika alimbikitsa asilamu kuti pomwe mwezi wa Ramadan wafika alimbikire kugawana ndi kuchita mapemphero. A Muslim Association of Malawi pamene akufunira asilamu zabwino zonse mwezi wa Ramadan umenewu, sakuyiwalanso kuwakumbutsa asilamu kuti atenge mwayi umenewu kukhala mmodzi mwa anthu amene asankhidwa kuti asale nawo mwezi umenewu, komanso asayiwale kugawana zinthu zabwino zimene Mulungu awapasa ndi anthu ovutika, kulimbikira kupemphera komanso ndi kugawana ndi kukhala mtima wachifundo ogawana ndi anthu pamene tikudziwa kuti mdziko muno muli mavuto anjala, chakudyanso ndi chovuta. Kwa anthu amenewo tiyeni ifeyo amene tili ndi dzanja lalitali tigawane nawo anthu amene ali osowa, komanso tiyeni tisayiwale kupempherera dziko lathu lino limene likukumana ndi masautso osiyanasiyana azachuma kuti Mulungu atichosere mavuto amenewa. Polankhulapo Grand Mufti Sheikh Muhammad Uthman afunira mafuno abwino asilamu onse pomwe akusala, ndipo anati chisilamu chimalimbikitsa asilamu kuti azithandizana pochita zinthu zabwino. Chisilamu ndi chipembedzo chimene chimalamulira anthu ake ochisatira chisilamucho kuti azikhala omvera, azikhala ogwirizana, azikhala ochitira zinthu limodzi, azikhala olemekezana. Izi zimabwera komanso asilamu amayenera kukhala othandizana. Izi zili mavesi ochokera mu Qur'an. Kusala mwezi wa Ramadan ndi nsanamira imodzi mwa nsanamira zisanu za chipembedzo cha Chisilamu, ndipo ndiko kakamizidwa kwa msilamu aliyense yemwe ali ndi moyo wangwiro. Mabungwe a Malawi Agricultural and Industrial Investment Corporation ndi Lilongwe Water Board apyala mitengo ya mibawa yokwana 500. Mitengoyi ayidzala mphepete mwa damu la Malingunde ndi la mfumu yaikulu Masula mboma la Lilongwe. Taufik Chipinga wali maripoti makuwerenga ndi Brenda Kayo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Agriculture and Industrial Investment Corporation apita chipeta ali ntchito yodzala mitengo ndi yofunika pofuna kuthandiza kuti dziko lino likhale looneka bwino. So timazo kuti timapanga operate mu community yoti muli anthu adzofuna zambiri, and chimodzi chimene mungakumbukire chonena kuti masiku ano environment yathu sili bwino.
so ife ya Mike tifuna panga promote environment yonena kuti anthu akhale a health yabwino yonena kuti athu kupanga flight ma business yawo. Now tasankha kunoko kuti tidzazale mitengo iyi chifonera kuti mitengo ndi chimozi ndi njira imodzi imene tingathe kulimbikitsa chilengedwe chapamwamba. Komanso mkuziwa kunena kuti kunoko ndi malo oti kuli damu imene ya water body amatenga kumazi amene ife tikumwa kulilongwe. Kulilongwe ndi kumene ife ngati Mike tili ndi kumene tinakhazikika kumene timawana makastomala athu. Mkulu woona za chilengedwe kulilongwe water board a Nelson Ng'oma anati mtengo wa mbawa ndi wabwino kwambiri chifukwa umathandizira kwambiri kusunga madzi. Ife tilimbikitse anzathu onse amene amachimva pa nkhani yolimbikitsa chilengedwe kuti alolandidwa abwere ku water board azatithandize kusamala kwa chilengedwe chathuchi makamaka kusamala mtsinje wa Lilongwe umene umatipasira madzi mtawuni yonse ya Lilongwe. Yemwe akuyimira anthu ndelali a Emerson Nsaza anati mitengo yomwe yadzalidwayi ilandira chisamaliro choyenera. Ife ngati kumbali yathu popeza tili mu zodzala mitengo zomwezi tionetsetsa kuti munthu amene angadule mitengo mosasamala mopanda chilolezo kwenikweni kapena mwachidule tikhoza nena kuti sitilololedwa anthu amudzi mabwera kuno kudzadula mitengo. Ndipo munthu tikampeza adula mitengo ngati ife anthu akumudzi amene tikugwira ntchito iyi timenera timpilingitse munthu uja kuti asatidulire mitengo yathu. Chifukwa mitengo iyi imathandiza zinthu zambiri kuteteza nthaka komanso tikuteteza mtsinje iyi kuti usakwirike. Bungwe la Mike limayang'ana nkhani za chuma monga kudzera ku ulimi ndi zomangamanga. Ndipo kampani ya Green Villages nayo yalimbikitsa anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe kuti achilimike pa ntchito yodzala mitengo ndi kusamalira chilengedwe. Mkulu wa zamalonda Richard Malewa wayankhula izi pomwe kampani imadzala mitengo ku area 49 mu mzindawo. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Amalewa ati kudzala mitengo ndi njira imodzi yomwe kampani kulimbikitsa anthu m'dziko muno kuti chilengedwe chitetezeke. Iwo ati kampani yawo yachita mgwirizano ndi anthu okhala kudera la Kwamutu kuti adzale mitengo yokwana 200 kudera kwawo. Tinabwera ndi ma seedlings amene adzala lero kuti iwowa ali ndi chidwi chimenechi ndipo aziyang'anira mitengo imene so pali kudzala ndi pali kuyang'anira. So ngati iwo ali ndi chidwi chodzala ndi kuyang'anira, ifeyo tinalosangala kwambiri kuti we should come on board. Mmodzi mwa anthu okhala Kwamutu ali Kampeza ali ndokondwera kuti kampani ya Green Villages komanso khonsolo ya Lilongwe yawathandiza ndi mitengo kuti adzale kudera lawo ndipo alimbikitsa nzika zokhala kuderali kuti atenge udindo oyang'anira mitengo yomwe yadzalidwa kumeneyi. Mmene muoneramo mitengo itadzala along the maplot kapena nyumba za anthu ndetu talimbikitsana maplot amene kuti aliyense pakhombo pake pamene pali padzalidwa mtengo umeneyo atengepo udindo oyang'anira ndi kusamalira mtengo umeneyo. Komanso talimbikitsa kuti kubwerako tisonkhanitse zima empty bottles kuti tikemo madzi mene muja tizikaika pa mtengo paja ngati njira imodzi yomathira mitengo imeneyi kuti ikule bwino. Pakadali pano anthu okhala Kwamutu akwanitsa kudzala mitengo 200. Mukuonera nkhani mwa tsatane kuchokera kuno Kanema wa Times ndipo tili ndi zambiri tikangonera izi. Takulandiranso ndipo popitirira ndi nkhanizi nduna yoona zamadzi ndi ukhondo a Bidamia yalimbikitsa anthu kuzomba kuti agwirane manja pothana ndi vuto lodula mitengo mwachisawawa. Amia kufotokoza. Tena kwa tukoza Southern Region Water Board kuti akudzala mitengo okwanira 100,000 kuno ku catchment area Lunguzi Dam and madera ena akudzala so okwanira 50,000. Titokoze so ma partners athu Malawi Housing Corporation lead ndi Reply ndamina kuti thandiza so mitengo. Tena kuonetsetsa kuti tipange protect ma catchment areas athu kuti siltation isachitike and madzi satsike. Ndunayi imayankhula izi
pamene kampani ya Southern Region Water Board inatsogolera anthu osiyanasiyana ku Zomba kudzala mitengo 20,000 mu phiri la Zomba. Mafumu, asilikali, ankhondo, apolisi, amabungwe komanso kampani zosiyanasiyana ndi ena mwa magulu amene anatenga nawo mbali pamwambo. Ndipo polankhulapo mkulu wa Southern Region Water Board Duncan Chimbamba wati kampani ibyala mitengo 100,000 mu phiri la Zomba ndi ina 50,000 maboma ena iwo akufotokoza. Ngati kampani zofunika kwambiri kuti zitenga gawo lobwisa chilengedwe chifukwa chakuti Southern Region Water Board imapereka madzi kwa anthu kuti kuzomba madzi amachokera mu Ngozi Dam. Choncho kusamala chilengedwe chimathandiza kuti madzi athu amabwera ku Ngozi Dam azikhala madzi abwino kuti tikapanga treatment tikamasamala kuti akhala afika mwezi okumwa samala nongeza pangizo zambiri. Komanso ngati chilengedwe sisamalira mulongosoka mvula ikabwera zinyalala zonse zimapita zimachinkana mitengo zimapita mu damuja zikatero damu limayamba kukwilika ndi zinyalala zija. Choncho damu lisunga madzi ochepa anthu akumwa madzi kumusi madzi azithansanga asamakwanira kuti anthu madzi ndi amene kukhalira. Gulu la Voice of the North lati likukayikira ngati boma la Lazarus Chakwera lingamalizitse zitukuko zina m'chigawo cha kumpoto chisankho chisanachitike. Gululi limamenyera ufulu wa chitukuko m'chigawochi. Posachedwapa Chakwera akhala akufunsa amalawi kuti awapatse mwayi olamuliranso dziko lino pa chisankho chimene chichitike mwezi wa Septemba. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Pa ntchito yomanga msewu wa Nyika Chitipa Chakwera anakuti zonse zokhudza madizaini a msewu zatha ndipo anakuti msewu azikumanga magawo. Komano pa mpando wa Voice of the North David Bota ati Chakwera akuthamangitsa zitukukozi mwina ndi cholinga kuti anthu ambiri adzawavotere ku chigawo cha kumpoto. Akufuna kuseweretsa kaganizidwe ka anthu akumpoto pa nthawi ino imene zisankho zayandikira. Psychological games sizingakhale zoona muziko muno ma projects amatenga nthawi yayitali makamaka kuno kwathu kumpoto kuti project iyambe then ikasirizike. Ndipo wapampando wa Northern Region Block Magwara Ngwera ayenda kuti andale asiye kutenga zitukuko za boma pomachitira kampeni. Ngwera anakuti Northern Region Block yagwirizana kwena kuti omwe afuna kudzayimira pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino adzasayinire kayengwirizano ndi anthu akumpoto kunena zitukuko zimene adzachite akadzapambana. Chiulendo uno tikamavota ndionetsetsa kuti tikhayirizano weniweni woti kuti munthu amene akutivoterayo adzatichitira zimene ifetu kuti tikufuna pakulipira voti yathuyo sitivota mwachisawawa ayi tivota ngati gulu. Posibaba mfumu yayikulu Maulambia ya mboma la Chitipa idauza Chakwera pa msonkhano madachititsa ku Chitipa kwena kuti anthu mbomali adzawavotera pokaphwaka kamanga msewu wa pakati pa Chitipa Iromba. Bungwe la Social Science Research Council la dziko la America lati anthu ambiri akusowekera ukadaulo opemphera thandizo la ndalama za chitukuko kumene akunja. Kutsatira izi bungweli lati amalawi ambiri sakufikiridwa ndi thandizoli kuchokera ku mayikowa. Modzi mwa akuluakulu ku nthambi ya African Peace Building Network yomwe ili pansi pa bungweli Sayo Obi wanena izi pa maphunziro akalembedwe kakalata zopemphera thandizo lochitira kafukufuku mu mzinda wa Atlanta. Daniel Zimba anali komweko. Bungwe la Social Science Research Council linakonza maphunzirowa mogwirizana ndi sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST. Obi atsindika zakufunika kuphunzitsa anthu zakalembedwe kazikalata zopemphera thandizo lopangira kafukufuku mdziko muno. Iwo ati kafukufuku ndofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. In society kafukufuku amathandiza kupeza mayankho pa mavuto osiyanasiyana omwe dziko likukumana nawo. Kudzera mukafukufuku anthu amapeza nzeru ndi uthenga umene umawathandiza kuzindikira mavuto amene akukumana nawo komanso njira zothanirana ndi mavutowo. Kafukufuku amathandiza kupeza mayankho pa mavuto amene ali m'magawo osiyanasiyana a chitukuko cha dziko monga za umoyo komanso zomangamanga. So we call it problem solving research.
Kumbali yake mmodzi wa akuluakulu ku sukulu ya MAST a Ignatia Jim wati maphunzirowa athandizira kutukula ntchito zakafukufuku zomwenso zithandizire kuti apeze ndalama za chitukuko cha sukuluyi. Kwa nthawi tidaona kuti nthawi zina timafuna kupanga research koma nthawi zina amazapezeka kuti muna luso lopanga research yaneza limatha kukhala lokuterako maso mwakamaka research mafunika ndalama ochuma. So nthawi zina amapezeka kuti upeze ndalama maina akulemba ndithu kuyamba kwantu ena kulemba ngati grant proposal ndi tidaona kuti tikuperewerako ifake tinachitenga ngati chamayi kuti nthawi ite kupanga pa maphunzirowa panalinso nthumwi zochokera ku sukulu za Mzuzu University, University of Malawi komanso Catholic University of Malawi. Timalize ndi nkhani yakuti ana amasiye ndi ena ochokera m'makomo osauka akupitirira kumana ndi mavuto pa maphunziro awo kamba kosowekera zipangizo zoyenerera. Patience Lunda akutengera ku sukulu ina ya Area 1B mu mzinda wa Mzuzu komwe ana ambiri osauka akumana ndi vutoli. Izi zinadziwika pomwe bungwe la Pamthuzi Safety Net linayendera sukuluyi kuti likalimbikitse ophunzira popereka mphoto kwa iwo amene akuchita bwino pa maphunziro awo komanso kuwaphunzitsa zakasankhidwe ka ntchito zomwe azagwire mtsogolo ndi maphunziro akaganizidwe kabwino. Mawu ake wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Justina Nyasulu adati ophunzira amene amasowa zofunikira pa maphunziro awo amataya chidwi pa maphunziro ndipo ena amasiya kumene sukulu. Thandizo ndilofunikira chifukwa choti mwina makolo ena ndi oti kupeza kwawo ndikochepekedwa. Ndiye anthu amene akubwera kumazathandiza masukulu ngati amenewa akumathandiza ana kwambiri amene akuchepekedwa kupeza zofunikira za kusukulu. Kumbali yake mkulu wa bungwe la Pamthuzi Safety Net Abdurrahim Ntenje anati kafukufuku wawo anaonetsa kuti ophunzira ambiri amasiya sukulu chifukwa chosowa thandizo la chuma komanso mavuto amkaganizidwe. Ena kumasiya panjira chifukwa chimwina chosowa zogwisa ntchito pa sukulu paja ngati zolembera mwina mabuku. Ena mwina kumasiya sukulu chifukwa cha kaganizidwe mental health. Ndedabwera kuno kuti acheze nawo ana sukulu wakuti akhale tapange empower kuwalimbikitsa kuti apite pa sekondi sukulu yawo komanso kucheza nawo kuti mental health ndi chana zizowa kuti zinthu zikuyenda bwanji masiku ano. Pomwe bungwe linayendera sukuluyi linapereka makope zolembera komanso zipangizo zina za maphunziro komanso anapanga masewero osiyanasiyana. Sukulu ya Area 1B inayamba mchaka cha 2015. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano kwa ndisina